Itinagan ti Ama. Napalabas. Naragsagan ni Mr. Wong, iti imawag ni Maximo, kat impadamag na nga amudan no sa dino tayan ti buyot da apara timpla iti droga. Ngem nasukatan iti pungtot ken sakit tinakam ti kinaragsak ti inchik. Iti naamuan na nga addan iti buneg da Don Leon tinasao a buyot da. Iti sabali a bangir, madanagan ni Monica, gaputa kanayo na parupaan ni Don Leon ni Mayora Chona. Kabayatan na, nagbaligi da Maximo iti impaaramid ni Mr. Wong kadakwada. Itagagayem, denggan nyo tituloy iti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Inang tinaidasay ataw ni Don Leon, iti panang route mi iti bodega na, boss. Sayang, tawan ti pakairanudan na nasarakan mi jay. Ha! Sarap alin. Tinapatag nagbaligi kayo. Boss, Sigurado, hulay kaskasano. Makaipay dahil dyan ngay nalamid yu alimutan ka ni Don Leon. sana rumbangag sigurado tayo, boss. Am mo tayo ni Don Leon. Iso ti makuna aking pin dito San Bartolome. Saan ko kabuteng dahil dyan, Don Leon? Ama mo na, Maximo. Ne, iso mawawag, Maximo. Mabit lang, tasong bata kawag na, ha? Hello, Don Leon. Nakawag ka, Mat. No talaga natured ka. Agsarak ka. Aniya? Una yan. Madlaw makapungpungtot ka unay, Don Leon. Abay kasta jal mo ita. Di ka nagintindihan mo, Mr. Wong. Amok asikatin ang iparaot iti may sa katagiti butega. Ala katin tayo bakbakam, Don Leon. Di ka ko magpabasulatan ng luna awamot ploebam. Saan ko nakasapulan ti proeba, Mr. Wong? Agamamutan. At sagana ka. Sikatin ang irugi iti amin. Siyak nga ron, di mangilbas. Boss, anya tinapasamak? Pinutad na salitan me. Matlaw na palalo pungtot, Don Leon, Maximo. Di nalakit di magustuhan tinapasamak iti bodega na, boss. Talaka. Gamnas ka na ganat tayo, Mat. Lalikatan. Ang mga niya lamidan, Don Leon. Anya nga oras arimuar ni Leon? Itay pay, ma'am. Madamati pa nagsarsarita mi kini Monica itay rimuar da kini Bugi. Kasta ka di. Oh. Ma'am Juna, adda ka di parikot mo? Nabanugak lang iti trabaho iti munisipyo, ising. Sigurado ka, ma'am? Wen, di naklatan ikaskaso. Sige, inakpay agina na iti silid mi ni Leon. Sige, ma'am. Umay kunto ibaga no sumangpet da Sir Leon. Sige, ising. Marikrik nak nga adati saan anasaya at amapaspasamak. Saan la akayat nga ibaga kanyak ni Ma'am Chuna. Ay, sapay la kuma. Tanuan niya man timang burburibur kenkwana. Ket masulbar metlaad agos. Sana basta pamutbuteng laing ti aramidan tayo. Di kayat ko. Kat daytay talaga nga agdarag ni Mr. Wong. Matongpal, amo. Di kagdanag. Siya ko unti makamo. Ipakita tayo kin ni Mr. Wong. Noan niya ti kabailan tayo nga aramidan. Siya kundi mang bilin kadagiti buyot tayo nga da dito, amo. Amudan ton, ti aramidan da. Lasaya at Bugi. Pagtignayam itan, itamat laing. Matongpal, amo. Kasaritak iday, tamat laing. Ibagak, noan niya ti kayat yu, amabasama. Alangarudan, Bugi. Kaya't kung agtignay kayo iti kabitan na panawan. Saan ka mapukawan itinamnaman, Arding? Pada sa makasarita man ni Mayora Chona,
Amangan no iti sumaruno. Ket mapanugot mo ni Mayora. No talaga nga dam mo na. Sana balin, Simon. Basta aramidak, noan niya tirumbang nga aramidak. Narding, Saan ko nga itulok? Ngag na nayon latan apaglulukwan da tilintag. Nasken ama isardengen ti amin a kinadakes nga aramidan da. pagrebangam nga aramidan no anya tirumbang Narding. May salang ti kanayon ko nga ipalagip kan ka. Saan ka kuma alumabas iti ugad? Anya ti kayat mo asawan? Saan mo apetpetan tilintag, Narding? Laglagi pa mamaysa ka apan nakabagi tilintag. Ket si katirumbang agbalin anasaya at nga ehemplo. Jak mamati nga awan ti parikot ni Mama Monica. Dinala kayat nga aklunen. Ngem amok nga adda ti mang burburi-burken kuana. Ayan ka din ni Mama, Yaya Ising. Adda ijay sileddakin ni Papam. Kunana apaka amuaklatan no sumangpet ni Papam. Kasta ka di, Yaya. Wen, balasang kaw. Siyak ti makisarita ka ni Mama. Bareng no ibagana kanyak no anya ti mapaspasama. Alaman nga road balasang ko. Talaga nga asaan ko ang magustuhan tinakitak adyar ni Mamam. Madanaganak. Sige, Yaya. Siya kon ti makam. Saan tayo nga amo? Noon niya ti plano da Don Leon. Isosapay lang ko ma, tagsagana kayo amin. Amo tayo amin noon niya ti kabalan nga aramidan ni Don Leon. Isosapay lang ko ma, tagbalin tayo analibtag. Tapos, at anong route ka na tayo? Nagwaras kayo! Nagtinglay kayo! Delikado na to eh. Amangan mo niya ti mapasama. Jack, itulo ka may sagmakak dito eh. Husto gayam ti imbaga ni Yaya Ising, Mama. Nagkadkadlaw nga adda parikot mo. Iha, Anya nga min dayta, Mama. Ape adi mo kayat nga ibaga. itihin na minsan, Iha. Nagbalin ka anasingad ka ni Mr. Wong. Saan ka di? Ha? Anya klase ti tao ni Mr. Wong? Kinapudno na, Mama. Sana ka nagbalin anasingad kan kwa na. No addaman nagitigon daway ang nagsarsarita kami iti napalabas. Daytan, katgapula ang ititulong ang maipaay na kadagiti taga San Bartolome. Ha? Saan laang nga ititulong? Kayat ko nga minaduktalan no anya pa iti negosyo ang nagsosyoanda ka ni Papa. Malaksit iti restaurant ana uram. Anya? Dayta ti agpaiso, Mama. Nadlaw ko idin, nga dati sa baling araramidan ni Papa. Iso ti kayat ko aduktalan. Tano bilang agpaiso ti atap ko. Matulong agpay ti amak, amang lintag iti bidot nga araramidan na. Iha, Kat panagkunak. Saan mat siguro adakas ti araramidag? Gaputa kayat ko laang mat nga ispalan ni Papa. Iti agdadata, abasol. So nakatayo ako ni Tibo na. Ngam amo ka sa anak kailangan na talgad dito eh. Mas ka na makatayo ka. Ada mang susunod ka niya. Day jaya. Puntirya ka. Puntak. Di tati pagturungan. Tat na sigurado. Anya nga tanday jagim long. Diyos ka. Delikado talagaan. Mas ka na makalibas ak dito. Kartinga Mendez, pagsaganaan mo dagiti kakadwa. Nasken ama kapantayo itamat lang iti lugar anayawag kada tayo. Ariglado, hepe. Nasken ama amuan tayo, noan niya ti mapaspasama kijay. Kasi mat dagiti aginda kijay. Numairamraman dagit din iti noan nyaman aranget ama paspasama kijay. Wen nga rod, hepe. Alan, agtignay kan Mendez. Move! Matungpal, hepe. Panagkunak. Buyot da Don Leon kan Mr. Wong. Dagiti agririno pa kijay.
Talaga ako maro tiriri dagiti dua ama atap at drug lord. Amo, natong palen. Nasayat no kasta. Talaga anam na maigagbaligi kayo, iti pinaaramid ko. Nasiglat dagiti buyot tayo, amo. Anya kumangay, ti kabailan dagiti buyot ni Mr. Wong. Kitaig malang. Nuan niya ti aramiden ita ni Mr. Wong. Kitaig malang, nuan niya ti mariklana. Amo, No saan pa'y laing agsardeng ni Mr. Wong. Biyagnan ti agpagad, iti sumaruno nga adang nga iwayat tayo. Men, search the area. Move! Aganat kayo lang. Ang mga noad dapay kit di kabusor iti asidag. Naladaw kami na si Mangpet. Saan min anaabutan ti rinupak. Sayang. Ngamsa na bali. Patsak nga iti kastoy anapasamak. At dapay dagiti sumaruno apagteng. Asigurado apakakalapan min itinadagsan nga ebidensya. Kanya madamag, Maximo. Boss! Nagtignayin na doon yan. Aniya. Katanya inalamid da. Anya napasamak. Rinaut na tibutay ka, boss! At nadigitibuyot tayo na papatay. Kat pinabutak na pa tibutay ka tayo. Aniya. Oh, apay talangin niya, wag mo kanyak dahil Maximo. Pasensya kayo, boss. Sinigurado pa nga min no sino ti responsibility na pasama. Iso ito lang nga naiyawag ko kan ka, boss. Oh, Maximo, saan ka pakpakita kanyak? Aging ka di mo mapatay, Don Leon. Boss! Langag mo yung pakak. Patayan, Don Leon. Iramraman na ko ni Mr. Wong iti susikyo, Leon. Jay awanan pa inya inchik. Kunablan na sino. Agasem, tinawagan na kapay kayam. Panagkunak kat dimtengan ti panawan. Adya kon mairusok dagiti mapaspasamak. Anya ti kayat mo asawan? Saan ko na mabalin akaluban pay dagiti Saan ka ngagbalin ama agtona? Saan asyak ti kalapanam? Nalipatam ka di. Asyak ti makagapo. No apay adim moras ti panabiyagta. Siyak ti makagapo. No apay asaan ta nagrigat. Kat kang rurali ti amin. Siyak ti makagapo. No apay amanipod ti mapug ka iti politika. Kat saan kapayapulos anaabak nga oray iti na minsan kumalaeng. Leon, Isuwa di na kalabanan. Tano makalipatak. Oray no asawa ka. Amangan no patayin ka. Manipod dito'y ayan ko. Nalawag ang makitak aso magmamanulang kag bambantay iti mansyon dagiti rugante. Mas ka na may patungpal ko na dagos ti bilin ni boss. Tanusan, sigurado asal itenak. Kendak-dakkel ti parekot mi arumswa. Gapukan ni Don Leon. Isonas ka na mapatay ko itamat lang ni Don Leon. Tilar gabista nga imat ko. Kasapulat. Tapno mapaliiw ko na imbag ti panagtignay dagiti agbambantay. Kantap na makitak ni Don Leon. Talaga sumagmamano lang ti agbambantay. Kat masigurado nga dadita ni Don Leon. Gapo tadita. Dayjay ni Don Leon ken bogi. Rimorda iti tirasa. Ti telescopic rifle ngayon ko. Iso ti aramatak. Tatno sigurado ang mapatay ko ni Don Leon. Kat tawanan ti parikot mi kaniamo. Nasken ngagbaligyak iti daytoy nga ramidak. Nasken ang mapatay ko ni Don Leon. agpaligi nga ni Maximo amang patay ken ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na denggen ti sumagmamanulangin na paset di nobela tayo na pauluan.
Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Madama ti panagsarita da Maximo kan Mr. Wong, iti imawag ni Don Leon. Napalalo ti pungtot daytoy, gapo iti panangraut da Mr. Wong iti maysa kadag iti bodega na. Impang tanang arod nga agsagana da Mr. Wong, gapo ta nakarkaro pa iti aramiden na. Ngem iti inaramid da ken kuana. Natungpal nga rod ti imbaga ni Don Leon, ket pinaraut naman ti maysa kadag iti bodega ako kwa ti inchik. Nalaos ti pungtot ni Mr. Wong, isa binilin nan ni Maximo, tapno patayin nan ti Don. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nasken ama ipatungpal kon adagos ti bilin ni boss. Tanusan. Sigurado asal itenak. Ken dakdakkel ti parekot mi arum swaga po ka ni Don Leon. So anasken na mapatay ko itamat lang ni Don Leon. Di larga bista nga imat ko. Kasapulak. Tapno mapaliiw ko na imbag ti panagtignay na kita agbambantay. Ken tapno makitak ni Don Leon. Talaga sumagmamano lang ti agbambantay. Ket masigurado nga dadita ni Don Leon. Gapo tadi dayjayan da Don Leon kan pugi. Rimuarda iti tirasa. Ti telescopic rifle nga imat ko. Iso ti aramatat. Tapno sigurado ang mapatay ko ni Don Leon. Kat awanan ti parikot ni kaniamo. Nasken ngagbaligyak idi da ito yung aramidak. Nasken ang mapatay ko ni Don Leon. Puntirya ka na yung bag. Mobil dagiti pulis niya nagsardeng iti batog ti gate ti mansyon. Sumrekan da Don Leon iti mansyon. Nasken ang mapatay ko. Diyak na puntahan. Naalarman dagiti agbambantay. Oops! Palpautokan ako na. Nasken ang makapanamag ito'y. Amangan mo matiliw dakpay. San arumbang ang matiliw dak? Amo, agtalinaid ka lang yan dito yung nagtimansyon. Da kami hinti makamo. Ikagumaan nyo akamagan, no asino man da dyan nagpaltugbogi. Aramiden mi day ka, amo. Nasken na makamag tayo da dyan. Darasin nyo! Wen, amo. Nagtureten, no asino man da dyan ang nagpanggap iti piyag ko. Ha! Agalwan da dyan. Tadyak biyagan no makamag da po. Unday, nasiputak itay. Nga da mobil ti pulis ang nagsardeng iti batog ti mansyon. Isuasimre ka kon. Isumatan ti panakangagmi iti putog. Asino nga taji tentay? Amangan no ni Hepe da jay. Da kami hindi makamong agsawar, Hepe Salvador. Saan ka kumana makibiyang? Saan ka nga agin lalaing, Bugi? Di naklapdan ang mga ramid iti trabaho. Ang mga no kayat mo asikate aristare. Makamu ka man lang, Hepe. Da kayo! Agwaras kayo! Kartingan nyo! Sumurot kanyak ti Daduma! Dito tayo! Darasan nyo! Amok no anya ti panggap da. Taapay asaan da kayat ang makibiyangak. Ngam saan ang mabalin. Ay, agting na yakmet. Barang no siyak ti makasapol iti asino man ang nagpalto. Dito'y kalaang muni ka. Saan tarum-rumor dito'y? Ang mga nuad apay laang di taarubayan jay nagpaputog. Yaya, kayat ko ang mamwan no anya ti mapaspasamak. Muni ka, dungag ka kanyak. Ang mga nuan niya ti mapasamak no rumor ka. Ang mga numakaungat manankan ka ni Papam. Yaya, isi. Iso adito italaang. Ang mga nunapagad pa'y laang ti aglawlaw. Jaske,
Ayaw awanak samatan. Jak samatan masurutan ti dalan amapan iti nang ibatsak iti inaramat ko ano gana. Ayaw sana mabalin dito eh. Sigurado nga minasap sa pulan dakdag iti buyot ni Dodyan. Kastamot pendag iti pulis. Kaputa da itay ti mobil adimteng iti mansyon ni Dodyan. Mas ka na makalimasak. Agbating na kalangan dita, Maximo. Diyos ka. Timak ni Epe Salvador. Di kag tignay ti dakas. Si papaturungan kan katipaltog ko. Anya ti rami dakitan. Kasano da ito yan. Ibatamlangan ti igam mo. May sagmak ka lang nulumapang ka. Epe, paglibasan na klangan. Ikarek. Dahil lagong ko na timawat mo nung baybayan na ngaglibas. Sanak arupat kwarta. Ala. Ibatam tapaltog mo. Mukas tangarog. Asaan ka amaala itinasayat asaritaan. Ito Tima ka. Anay ko. Natangkan tumat ngamin ti ulong. Anay. Ala. Sumurot ka kanya ka. Nasken na maipanaw ka ditoy. Sakbay ang makita data dagiti buyot ni Don Leon. Sana ka nagbiddo. Talaga dito'y tinagtaudan tinanggag tayo po to. Ipasin mo dagdag ito'y dara nagtadtad dito'y. Darasan nyo kakadwa. Agsawar tayo lata. Barang na masarakan tayo madlaeng no asino tinapaltugan. Ala! Agtignay tayo! Makitam ti mapaspasamak, Leon. Saanan asinsinan daytoy aparikot. Mabalin ka din. Sumarteng ka, Chona. Kaya't mo ka di manin ti makaraman, ha? Leon, Talaga ka di akarkaritan na, Chona? Di ka di pala nagnakam, iti panang kabil ko ka. Kaya't mo ka di tabugbukin ka mahingan, ha? makamu kanuan niya ti kayat mong aramidan kanyak. Basta siyak, nauma akon. Wen! Naumakan no naumakan! Pumanaw ka no kayat mo! Jaske ka! Namin ano lang aro din ngayong bagakan ka, sumardan kan! Ngam dinagpuros empangag! Puisit ka, babae! Ang tinabakan dito'y San Bartolome kaadda na pasama ki jay mansyon ta Don Leon. Sigurado ni Maximo masakna ni tiday dyan na pasamak. Aging gaita. Saan pala nagsubli dito'y Maximo? Kaya ta sawan da ita. Di na pailang na ipatong palimbilin ko kan kwara. Awagak man langan. Amuak no ayan na itan. Naskan mamuak no anya mapaspasamak. Kano kumustan papalamit ko kan kwara. Ada ita. Aglilingin cellphone na. Hello, Max. Oo, Maximo! Anya napasamakan ka! Apay akastati magmo! At ang nadagsan nga ebidensya, kontrakan ka, Mr. Wong. Hepe Salvador! Amok na anya ti marikrik na, mama. Ngam adda aklang dito eh. Monica, iha. No kasapulam ti mangandingay kan ka. Adda aklang dito eh. Amok dayta. Iso na laang tadyak kayat amairaman ka. No bilang takaungatnak ni papam. Nakasagana ak, mama. Uray pa'y siguro mamin ano apabainan nak ni papa. Uray pa'y siguro no mamin ano nga iparupa na kanyak asan nakapod no nga anak. Awan anyaman na kanyak daychay, mama. Agyaman akan ka, iha. Iso anam na maam nga uray anya ti mapaspasamak. Saan ka umadayukan ka? Adda akla ang itisibay mo, mama. Ayop ka. Epe. Apay ha dito yung tinangipanam kanya ka. Anya ti planom. Simple lang. No saan mo asumbatan ti amin asaludsod ko. No di mo ibaga kanyak ti amin nga amom. Lading itak. Nga masapa ti panangipulang mo.
iti bulod mo abiyag. Demonyo kagayam. Epe Salvador. Awanan kay tibahin. Inka gumaak nga inaramid, ti Rumpeng. Ngem na impluensya kayo. Agpapada kayo kada dunlyon. Isu nga ita, nunasken apet petak tilintag, tap numarupir kula ang tikinadakas nga aramidyo. Aramidak. Nagadupay lang ay bagbagam. Epe, patayin ako na isuti planom. Di ka nagtaktak pa iti ka nito. Tanong makalibasak dito eh. Sikat ipatayag. Saan mo ama aramid dayta? Kaputa itapay lang. Bulbul tasakan. Siguradwak asaan ka ang makalibas. Ayop ka. Police brutality. Jararan nidam. Anay ko. Amok! Ngam saan kuma mapasamak ti kastoy? No saan nyo ang binaboy tilintag dito'y San Bartolome? Isu nga ita! Lak amin nyo ti bunga ti aramidyo! Agalipta kayo amin! Tsak itulok dakas mapasama kanyak! Nakamagan Hepe Salvador Maximo! Sigurado nga isaluno na tayon! Isu ako ko sa inyo amin na nagitilumbang imitan tayo. Apaman sumangpa tinawaga kontak ko. Pumanaw tayo dagos dito San Bartolome. Agam, boss! Kasano ni Maximo? Maligatan tayo mga espalke ni Maximo. Kasayatan pumanaw tayo langan. Tapno maliklikan tayo dakdakas mapasamak ka na tayo. Agdinamagan dito'y San Bartolome tinapasamak dito'y mansion nyo, Mayora. Iso asya akong timay dito'y. Tamangan ko nak, nun ang paggad para kada kayo tirmuar. Padre Simon, Ni Don Leon, rimordamanan ka ni Bugi, Padre. Mayora. Kaslada kayat yung ibaga. Padre, aklo na kun kan ka. Amok nga dati illegal nga aramidan ni Leon. Anya, Day tati agpaiso, Padre. Kinapudno na. Imbaga kun kan kwa na adya kun ayunan pay dagiti papaaramid na kanyak. Apan ang kalob ka dagiti illegal nga aramidan na. Ngam kinabil na klaan. ala, Mayora. Padasak to akasarita ni Donya. Barang dumngag kadag iti pamalakad ko kankwana. Tasyak a mismo. Diyak kaya't na may sagmak ni Don Leon. Sigurado kay ti dayta nga impormasyon na naawat mo, P1 Mendez. Wan hepe, sigurado. No kasta nga rod, naskan nga agtignay tayo itan. Sige, hepe. Bili na kung dagiti kakadwak. Nakaskas daw. Sa dino tinangalaan ni P1 Mendez iti impormasyon. Agpayson samot jay atap ko idi pay laeng. Nga dati pa kay naigan ni P1 Mendez iti maatap ag grupo nga agup-operate dito'y San Bartolome. Ngam no bilang tagpayso ti atap ko kini P1 Mendez. Anya ag grupo ti nakikapangan na. Iti grupo ni Don Leon. Wano iti grupo ni Mr. Wong. Nalapit nga iti grupo ni Don Leon. Tano iti grupo ni Mr. Wong tinakay bilangan na. Imposibleng agganat ita. Amapan kami agresponde ijay pantalan. Agsibot kayo na impag! Dali ka tayo! Habang ano at dakit itakas mapasamak! Saan tayo itulog at damang lapat para glibas tayo, ha? Boss! Agtulungan dito mo tulbot, alamatin tayo aglipas. Iso agsipot kayo na impak. Taman kit din wanda nakasulot ka na tayo. Sigurado agpagkat tayo dito sa San Bartolome. No saan tayo palang pumanaw. Kahit ipan nakatiliw, Maximo.
Patsek, alamiden hepe amin. Tapno mapagputno na dayjay, kontla ka na tayo. Hatay tanda kita labatin tayo aglipas. Makapanaw tayon. Makalibas nga tada Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon